واہ کیا مرتبہ غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. Allah so dernie Nabi, Muhammad Arabi, sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallam. So parol mubarak ki paret dan At-Targhib wa Tarhib. Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, dir, kan enn mu'min li anvway daroud lor mwa enn fwa, Allah Azza wa Jal anvway, Allah Azza wa Jal akord li 10 neki, pardonn 10 so bann pese, e Allah ogmant so martaba par 10 fwa. Subhanallah. صلوا على الحبيب، صلى الله تعالى على محمد، صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Bann tre ser frer an Islam, konsernan lavi Sayyiduna Ghaus Pak, radiyallahu ta'ala anh, se azordi web series, se 11em epizod konsernan Ghaus Pak, radiyallahu ta'ala anhu, kom enn alim. Ghaus Pak, radiyallahu ta'ala anh, enn ki li ti al aprann din, li ti ankor peti, me enn se Ghaus Pak, radiyallahu anh, fini aprann din, li fini vinn enn gran alim. Pa zis enn gran alim, enn profeser de bann oulama sa, Ghaus Pak, radiyallahu anh. Subhanallah. Ghaus Pak, radiyallahu anh, so letan ti pe pase dan aprann din, ansegn din. Okontrer, dan Qasida Ghausiya, Ghaus Pak, radiyallahu anh, li dir, "درست العلم حتى صرت قطبا." Mo finn kontigne aprann din, mo'nn kontigne ansegn din ziska ki mo'nn vinn qutub, dan staz wilayat mo'nn vinn enn qutub. E qutub dan staz wilayat, se samem pli ot grad ki ena. Qutub nou osi kone li kom Ghaus. Subhanallah. Dan Akhbarul Akhyar, enn zoli resi finn mansione. Hafiz Abul Abbas Ahmad, rahmatullah alayh, li pe dir, enn fwa mo finn al dan Ijtima Ghausiya de Sayyiduna Ghaus Pak, radiyallahu ta'ala anh, ansam avek Allama Ibn Jawzi. Ansam avek Allama Ibn Jawzi. Ibn Jawzi, se enn tre gran alim. Ibn Jawzi, se enn tre gran alim. Okontrer, Ibn Jawzi, li enn hafizul hadis. Li enn selwi ki konn boukou hadis. E hafizul hadis vedir selwi ki memoriz par ker 100 000 hadis avek zot referans. Hafiz Ibn Jawzi, se selwi ki li'nn memoriz 100 000 hadis par ker avek zot referans. Li enn hafizul hadis, li. Subhanallah. Alor, Allama Ibn Jawzi, rahmatullahi alayh, li pe asize dan majlis Sayyiduna Ghaus Pak, radiyallahu anh. E Ghaus Pak, radiyallahu ta'ala anhu, li pe al fer explikasion. Ki explikasion? Enn qari finn resit enn ayat Quran. Kan sa qari la, li fini resit sa ayat Quran la, Sayyiduna Ghaus Pak, radiyallahu ta'ala anhu, li finn fer enn tafsir de sa ayat Quran la. Ou konn tre bien ki ena plizier bann tafsir. Nou ena tafsir Ibn Kathir, tafsir Bayzavi, tafsir Ibn Abbas, ena tafsir Ashrafi, ena tafsir Nourul Irfan, tafsir Siratul Jinan, tafsir Khazainul Irfan, ankor plizier bann tafsir ena. Mem ena bann gran gran oulama dan Pakistan, bann gran gran oulama dan Lind, bann gran gran oulama arab, zot bann tafsir, plizier tafsir ena. Ki vedir, enn ayat, ena plizier mufassir, zot donn zot komanter lor sa ayat la. Alor, Ghaus Pak, radiyallahu anh, sa qari la finn resit enn ayat Quran. Ghaus Pak finn fer enn komanter de sa ayat la. Bann la finn signal Ibn Jawzi, Hafiz Ibn Jawzi, eski ou konn sa ayat la so tafsir, seki Ghaus Pak finn mansione? Li fer enn sign de tet ki wi, li konn sa. Enn deziem tafsir, li refer enn sign de tet, li konn sa. Enn trwaziem tafsir, li refer sign de tet ki wi, li konn sa. Inn ariv 11 tafsir. 11 tafsir vedir 11 diferan explikasion lor enn ayat Quran. Ghaus Pak, radiyallahu anh, finn done, sa alim Allama Ibn Jawzi, li finn fer sign de tet ki wi, li konn tou le 11. Me apartir 12em tafsir Ghaus Pak, radiyallahu anh, kan finn fer, kan bann la pe get Ibn Jawzi, Ibn Jawzi pe fer enn sign de tet negatif ki li napa, li pa konn sa tafsir la. E 12, 13, 14, 15, 16, ena ale mem 20, 30, 40 tafsir Ghaus Pak radiyallahu anhu pou enn sel ayat li finn fer. Vedir 40 diferan explikasion Ghaus Pak radiyallahu anhu li finn fer pou enn sel ayat. Ibn Jawzi, 11 tafsir li finn fer sign de tet pozitivman ki wi, li kone, apartir 12em ziska 40em, anviron 29 tafsir Ghaus Pak finn explike ankor. Li, Ibn Jawzi, li pa ti konn, li pa konn sa tafsir la, sa pa trouv dan so ilm. Sa montre nou, Ghaus Pak radiyallahu anhu, enn ki nou dir dan wali, dan et Allah so wali, li meyer parmi bann awliya Allah, li mem selwi ki pli ot parmi bann awliya Allah. Me et enn alim osi, etan done ki li enn alim osi, li ti ena enn grad siperyer, enn grad ot, li ti ena boukou ilm, li ti posed boukou ilm. Azordi, parfwa, kan nou tann alim, nou tann wali, me selman pena ilm. Nou pe dir sa wali, me li pena konesans din. Li pa posib sa. ما اتخذ الله وليا جاهلا. Allah Azza wa Jal pa finn swazir okenn parmi so bann wali kom bann jahil. Okenn bann jahil pou vinn so wali. Non. Allah pa'nn swazir okenn jahil pou vinn so wali. Tou seki finn swazire kom wali, se bann alim mem sa. Selwi ki ena konesans din. Subhanallah. Alor, Ghaus Pak radiyallahu anhu, li enn Allah so wali. Li enn Allah so wali e li sef parmi bann awliya Allah, sardar bann awliya Allah. E la nou aprann ki pa, etan done ki li ti enn sardar parmi bann, li sardar parmi bann awliya Allah, sef parmi bann awliya Allah, me li ti enn alim osi, pa enn sinp alim, enn alim ki posed boukou, boukou konesans, subhanallah. Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, ki nou pou explike lor so ilm, ki li pa ti kone, ki pa trouv dan so ilm, subhanallah. Se enn personn tre, tre interesan, enn personn tre, tre intelizan. Qazi Abu Said Mubarak rahmatullahi alayh, li ti ena enn madrasa dan Baghdad. E dan sa madrasa la, li ti pe abitie donn konsey, li ti abitie montre bann zelev, ansegn zot. Kan Sayyiduna Qazi Abu Said rahmatullahi alayh, li finn aprann konsernan Ghaus Pak radiyallahu anhu kom enn gran alim e selwi ki ena boukou konesans, subhanallah, Qazi Abu Said Mubarak rahmatullahi alayh, li finn kit sa madrasa la dan lame Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, e zot finn trouve osi ki boukou bann zelev finn koumans vinn aprann avek Sayyiduna Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu. Sa, seki mo pe dir ou la, li trouv dan Sirate Ghaus Azam. Mintnan, dan Bahjatul Asrar ki finn mansione, finn mansione, ekriven de Bahjatul Asrar, Allama Nuruddin Abul Hasan Ali Shatnufi, Shafi'i rahmatullahi alayh, li dir koumsa, kan Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani Ghaus Pak radiyallahu anhu ti pe abitie fer kozri, li ti pe abitie fer explikasion, li ti abitie donn bann leson, alor li ti pe abitie explik 13 size. Subhanallah, dan so madrasa, li ti pe abitie ansegn tafsir, hadith, fiqh, ilmul kalam. E gramatin, tanto, avan midi e apre, dan lapremidi osi, li ti pe abitie donn leson de 13 size anviron. Li ti pe abitie montre bann dimoun tafsir, hadith, fiqh, ilmul kalam, usul, nahw, bann gramer arab, et cetera. E apre Zohar, Ghaus Pak rahmatullahi alayh, li ti pe abitie montre Koran, so resitasion avek tajwid a bann zelev. Subhanallah. Enn tipe, brievman, rapidman, sete konsernan Ghaus Pak radiyallahu anhu, enn ki nou abitie explike kom enn zelev, li'nn al aprann din, me zordi seki nou esey explik ou dan sa kelke minit la, se Ghaus Pak radiyallahu anhu, la li pa zis enn zelev, non, li enn selwi ki enn alim, e pa zis enn alim, enn profeser, konbien ilm li ti posede e kouma li ti pe propaz so din. Ghaus Pak radiyallahu anhu, so parol ki li dir, "درست العلم حتى صرت قطبا." درست, درس يدرس, vedir aprann osi, ansegne osi. Li dir, mo aprann din, mo ansegn din sa kantite ki dan staz wilayat mo vinn enn qutub. Qutub vedir selwi ki pli ot parmi bann awliya Allah. Allah Pak akord nou lakonpreansion sur lavi de Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu. Amin. بجاه النبي الأمين صلى الله عليه وسلم.